Ser her tiştê ne baş ê xelat civakê re borî em li ser bisekinin û em çareseriyê jê re bibînin û hela herî baş. Devera Dêrikê ya Hizba Demokratî Kurdistanî Sûriye min hemî ser sera û ser çava. Mijara me jî wek bavê Şihab gotî Silm el ehlî wel îctîmaî yanî civaka me pêkve jiyan aşîtiya civakê. لكن تبقى الغاية المنشودة منه واحدة أينما كان سلم الاهلي çiqas îxtîlaf di navê wê de bibe bes cewherê wê tiştekî tenê tê xuyakirin ew jî silm el-ehlî çi ye? السلم الأهلي يعني أن يعيش الإنسان حياته من ويمارس أعماله بحرية شخصي أو أمن أهله ومجتمعه وأن يفض خلافاته ونزعاته مع الآخرين بوسائل متعارف عليها أساسا التفاهم أو الاحتكام إلى قيم إلى قيم وقوانين نافذة وتقاليد متعارفة واضحة يطبق بعدالة على المجتمع.